beautiful royal Queen May, my people, she don talk say this time around, make nobody beg her. Hey, my people, my people, our Queen May don come outside. Queen May, wey Agadinawa baby, Yul Edochie, and even Agadinawa baby cohorts, dem don dey use dey make sure say anything wey dem wan do, dem go dey call our Queen May inside. Now, dem say our Queen May don take her team of lawyers this time around. She said e no go be like last time. Una remember last time when Agadinawa baby, her friend, she come drag Queen May, come dey talk say why Queen May no dey accept Judy Austin. Even she went to the extent of taking Queen May family picture, come dey add Judy Austin and also Judy Austin pikin in between. My people, make una come hear wetin wey the legal teams of Queen May now, dem don matter this matter, dem don put everything for table. Sarah Martins, una remember 2 days ago when dem come outside come talk say Sarah Martins, she mastermindedly frame say Queen May dey send customers for am. People, if una never watch that video, make una go watch am. When Sarah Martins come dey lie the whole Nigerians, both home and abroad, say Queen May dey even dey support her business. My people, my people, una don see this thing like this? How Queen May go support the business? Na so she ma don open mouth talk when she be brand ambassador of another person brand, the same waist trainer. Dem dey do am? Dem dey do am? And besides, make una no forget say na this same Sarah Martins wey don dey come outside since dey drag Queen May legelege. She don come outside, see say Queen May no dey respond to am. She go out, come talk say she no dey befriend Judy Austin again. Queen May no still respond to her. Queen May no send, because in the real thing be say Queen May don talk am. Her inner circles don talk am kwa. Queen May, she no go ever trust anybody wey don get something to do with Judy Austin, which is true. My people, my main nation, make una dey hear this matter. Make we delve into this matter, but before then, make I greet all of una according to una time, place, and location. Na Hot Kongosa Gist be this. Thank you so much for your love, your support. Please don't forget to pray for Queen May, and also, if today be your first time, like, share, and also subscribe. Thank you so much, my people. I do really appreciate my people. Yawa don gas. Yawa don gas. Sarah Martins, she don overdo. According to the information, they said when Queen May dey bring her the voice record, una dey hear wetin dey happen. Dem tag Queen May till Queen May say wetin be dey tag am for. Dem tag Queen May throughout 2 days, say come o, come o. E get person wey say you send am business. Dem say Queen May say who? Which be the person? Na dem tell am say na Judy Austin friend. He say what? Dem say Queen May say what? Judy Austin friend kwa. I send person make him. Who be that person? Na dem come tell am say na Sarah Martins. Hey! As dem tag am reach, dem say Queen May come listen to the voice note when Sarah Martins go talk say one of Queen May legit fans, Queen May send am say make Sarah Martins sell am waist trainer. My people, my people, dem dey do am? Dem dey do am? Queen May say this time around, make nobody come again, come beg am. Una remember last time wey Queen May send this same Sarah Martins warning, legal warning. People go dey beg Queen May say please, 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 where Sarah go from get that money? Even if she comot that money, her business go fall. Say please make Queen May forgive am. Say that thing no go happen again. They said people wey beg Queen May that time, people wey beg, when Sarah Martins go backyard, go dey beg, say please, una help me beg this auntie. When things come soft for her eye. Now again, they said Sarah Martins, as she see say Queen May, she dey advertise Anita Joseph waist trainer, and Queen May, she be the brand ambassador. She wan still put commotion in between. Make una understand this thing. Make una understand peace, my people. Sarah Martins, she dey find commotion in between Queen May and then her brand owner, wey na Anita Joseph. Una know very well say Queen May dey always advertise Cincha, wey na the name wey Anita Joseph give her own waist trainers. Then now, Sarah Martins don come outside come talk say no, Queen May, instead of her to dey push people for Anita Joseph make dem dey buy her own waist trainer, Queen May dey push customers for Sarah Martins side. When she know very well say it is not true, Queen May can never do that. Queen May is a brand ambassador of another waist trainer, and that Anita Joseph and Queen May dem be friends. And Queen May and Sarah Matthews, they never exchange even "Kedu, how are you?" for a lifetime. Queen May never ever. How come Queen May go do that thing, people? My people, my people, this time around, Sarah Matthews don enter yawa. Sarah Matthews don enter yawa. Dem say Queen May don dey out and about. She don dey ready. No be like that one wey happen last 2 years, wey Sarah Matthews did the same thing. Now, my people, they said Sarah Matthews, the matter wey she put, my people, she no go fit carry am. She no go fit carry this matter a strong. Queen May don come outside say no, this one don too much. Sarah Matthews don overdo. Na only her wey she dey use to dey sell her products. If una remember, every blessed day Sarah Matthews go come outside say one of Queen May fans dash her money, one of Queen May fans dey advertise. My people, make una see this matter. How those Queen May fans no dey go do the same thing to Anita Joseph when they know very well say na Anita Joseph be the legit brand owner, the place wey Queen May be a brand ambassador? My people, my people, una see wetin wey Sarah Matthews dey try to dey cause between two good friends, Queen May and Anita. Anita Joseph kwa don talk say Queen May don talk am say she no get anything to do with Sarah Matthews. That voice note was never from any Queen May nation, let alone Queen May sending, directing, instructing, asking anybody to patronize. My people, Sarah Matthews waist trainers. Now they said the matter don enter inside legal team o. As I dey talk to una like this, Sarah Matthews, all those small small sales wey she don do throughout when she leave Agadina Baby, she go lose am because she go pay fine. They don sue am, say they don sue am o. The matter don enter into legal team their hand. Queen May don do the needful. She said Sarah Matthews enough, no be with her name, no be with her brand, no be with her she go dey use to dey push her business. If she be know say Judy Austin no be better person, right from day one, she for no join Judy Austin. Say Sarah Matthews don big, she supposed to know good from bad. For the fact say she join Judy Austin, Queen May dey say she said she no wan get anything to do with anybody wey don come close with Judy Austin, especially when that person know say Judy Austin, she did not do it well by snatching, by taking, and by depriving pikin dem from their papa. My people, my people, una don see wetin wey dey happen. Una don see wetin wey dey happen. Now, the legal team of our beautiful royal Queen May, they don take action o. Sarah Matthews, they said she dey run kitikiti, she dey run katakata, she don dey beg behind closed doors, say please, say she go explain. My people, my people, the matter be say Sarah Matthews go explain tire. Sarah Matthews go explain tire. She said she go explain why she use that voice note, forging say na Queen May, one of her Queen May nations, dey do am. My people, make una dey see wetin don happen o. Make una dey see, they don talk am say as breeze don blow, fowl nyash don open. My people, make una drop una comment down in the comment section. Make una let us know wetin una dey think about this matter. Me, I dey support Queen May. Sarah Matthews no fit dey use her name every two two eke day. My people, Queen May, she is a brand owner of another ogbonge snatcher. So there is no way Queen May go dey direct customers wey she supposed to direct to Anita Joseph brand. There is no way Queen May go dey direct them to Sarah Matthews. It is not done. It is not done. Sarah Matthews wan cause commotion between Anita and Queen May, but Queen May don see am. Now she go hear am. My people, thank you so much. Na hot kongosa gist be this. Please, my people, make una like this video, make una share, and also make una subscribe. I will be catching you guys in a jiffy. Thank you. Na wow, chai.